Nhanha, dan kafé Nhanha, dan kafé Nhanha, dan kafé Madusu mota, dan kafé. Abo José, nha vizinhu ki mora li sin na nha ladu ka ta kunpra-l longisa. El ta fika ku so ta spreta ku poi si N ta bindi longisa ka ta bindi longisa. Ma mi ki é nhanha, pera N ta mostra si ta bindi ka ta bindi. Nhanha, nha vizinha ta bindi longisa ka ta da-m un longisa pa N kume pa N purba. Oxi N ta panha-l un monti longisa. Pera. Faze reforsu, ka txupa refogadu ku nos obu ku longisa. Oxi N sabe so oxi N ta kume longisa di nhanha. Dexa leba dentu la N ta ta un longisa agora. Pera, N ta oxi N ta kume longisa oxi N ta. Pera. Sai na rua, pa nu dixi hortolon pa nu ba panha kusidu Kunpa manu dja sibi anke pa N sai na rua, pa nu subi garsoti pa nu ba odja djuga. Sa ta falta longisa li sin sin. Spera N ba la na janela di un zen más preta pamodi kel-li é ka normal. Spera si. Kel-li é ka di un zen. Ku kel longisa na mô. Spera si. Hee, ma Djuzé, abo si ka ten vergonha Djuzé, bo ba panha-l longisa, bo ka pidi nta da-u, ah Djuzé, abo ka ten vergonha na rostu, omi di bu idadi Djuzé, nhanha, nau, abo longisa N panha pa mi N fase-u publisidadi, ah é pa fase publisidadi, Djuzé obi li, ami ka ta fuma nada, ba panha longisa la undi ki nhu atxa, mi dis, nhos kunpra longisa di nhanha, nhos toma kafé tudu dia di sedu, ami so fidja bai ba kurukutu, N ta poi longisa la, pera si, pera si. Longisa di nhanha, hum, eu vou com licença. Nhanha, nhanha, nhanha.